На ютре будзе жимнєйше и похмарене з дижджом. На сиверу Войводини углавним сухо. Ранша температура будзе од 5 по 7, а найвисша дньова од 9 по 12 ступнї. На штварток будзе пременлїво похмарене. У векшей часци жеми сухо, лєм местами можлїви слаби диждж. На пияток будзе похмарене зоз слабим дижджом, а подобна хвиля ше затрима и през викенд.